wawazifumu nditapanga posti nkhani yakuzana ndi mnyamata uyu. Anthu ena ake amanena kuti ukungankhula munthu amene ndi wabwino, munthu ameneyu sangapange zimenezo, iweyo sunaifufuze nkhaniyo. Choti muziwe ndichi, ndili pano kudzakwera nkhani zonsezi zimene mumayankhula. Choyamba ndichi, nkhani imeneyi sanandipase munthu wina wake wakumbali, amene andipasa ndi munthu amene amakhala pafupi ndi mayiyo, sindimutchula dzina lake. Chachiwiri ndichi, mkulu ameneyu akuyembekezera kuti akaonekere ku court wiki ino. Ndeniyo mudzifunse nokha, kodi ndi chifukwa chani mkulu ameneyu ngati alosalakwa akufuna akaonekere ku court? Tadzifunseni inuyo. Mikozi network yanenaso kale zimenezi, post yake ndi imeneyi. Lordwell akuonekera ku court wiki ino. Okay, chabwino, ndi chifukwa chani iye afuna akaonekere ku court? Chifukwa chakuti wakanika kubweretsa umboni kapena kuti kuonesa mmene anagwiritsa ntchito ndramazo. Wakanika uzipanga proof kuti ndosalakwa. Ndi zimene zapangisa kuti akaonekere ku court. Kodi anthu amene amapita ku court ndotani? Ku court kumapita munthu olakwa, osalakwa samapita ku court. Iyeyo anakhala zoti ndosalakwa, anakhala zoti ndrama za mwanayo sanadye, sibweza kupita ku court. Nkhani yake imathera ku polisi. Iyeyu adakamonesa bank statement wa polisiyo. Okay, ineyo ndimatolera ndrama za mwana wawo. Ndrama zake ndi izi. Posti napanga pa 2 June ka pa 28 June ndi pamene ndinapanga posti. Anthu akharumiza ndramazi. Ndrama zake ndi zimenezi. Ngatiso munaiso ndrama zina zimene zimachokera ku mabusiness ake amene azifotokoze kuti ndrama izi ndi za business yanga, ndipo kupanga download bank statement imeneyi ndi chinthu chophweka. Ungopita ku application yako imene ugwiritsa ntchito mu phone mwako ya banki yako, ndipo ukayipanga print umawaonesa apolisi aja. Ukaonesa ndi kuti palibe nkhani imeneyi ayitaya mu bini. Koma iyeyu adakanika nkana kupita ku court akafotokozera ku court mmene agwiritsira ntchito ndramazi. Koma nkhani iyi kukula chifukwa chakuti iyeyu ndolakwa. Ndi anthu ena ake amanena kuti munthu amene ndi wabwino sangapange zimenezi. Iyeyo ngati ali wabwino sangapange zimenezi. Ndi chifukwa chani akupita ku court? Tadzifunseni nokha. Pena pake sibwino kuyankhula chifukwa chakuti zachitikira wina wake, zachitikira munthu oti simbale wanu, si mwana wanu, osamatha mawu. Anthu ena akamanditukwana, iweyo ungofuna ma followers izi ndizi, munthu amene ukambayo ukumudziwa, munthu amene ndi wabwino kwambiri wathandiza anthu ambiri. Sanathandiza anthu ambiri. Mukulakwisa. Wapanga business ndi anthu ambiri. Iyeyu idali business mpake maposta amene amapanga amayikapo phone number yake. Mayi ameneyu ali ndi Airtel Money, ali ndi bank account, olo anakapita kukatsegula bank account. Anthu aja kumatumizira ndrama ku banki kwa mkaziyo, mayiyo, osati kwa iyeyo. Kumeneku ndikuthandiza. Mukazapeza munthu akupempha chithandizo kwa anthu ndipo akuyika account yake, muziwe zoti munthu amene ndi wakuba. Munthu wachilungamo samayika account yake, amayika account ya munthu amene ali ndi vutolo. Ndi mayiyo alibe kena kalikonse, even 200 kwacha alibe. Ndrama marumiza. Ena aku Israeli amarumiza ndrama munthu ngati Nkulushu. Ndamenenso apeka malipoti. Ndamene akansumira ku polisi. Beni anthu ngati amenewa ali ku Israeli ansumira mkulu amene kuti amufufuze kodi ndrama zimenezi wazigwisa bwanji ntchito, chifukwa chakuti anthu amadabwa akuti ndrama zija atampasa yeyo. Anthuwa anapita ku nyumba kwa mayiwo, adakantenga mwana uja, adampitisa ku chipatala, anakhala naye 2 days. After 2 days mwana uja anabwera nchibandage ku nkhope, auri operation yatheka. 2 days operation ya cancer. 2 days waduluka nchipatala. 2 days. After 2 days, osati 2 wiki koma 2 days, mayi aja sana nyumwe adantenga mwana wawo adamba kukhala naye. Mayi aja amapitizabe kupemphesa chifukwa chakuti analibe ndrama ya chakudya, analibe ndrama yomuthandizira mwana uja. Ndi anthu amadabwa kodi mayiyo anthu amuthandiza pa internet zokha bwanji mpaka pana kupemphesabe. Kenako anthu anasina khuru, anthu ozindikira kuti mayi ujaru anakapemphesabe zokhala bwanji. Anthu ndi pamene amanena kuti timfufuze mkulu amene anapanga post uja pa social media. Kodi ndrama zija zayenda bwanji?
ndi pamene nkhani yabulikira chifukwa chakuti mayiyo amanena kuti ndibe kena kalikonse. Kumbukirani iye uja anayika akaunti yake, ndalama zija zimapita ku akaunti kwake. Mayi uja zoti ndalama zingati zimene anapeza sakuzidziwa. Chimene akudziwa mkuluyu anapita ku nyumba kwake kukatenga mwana wake kupita naye kuchipatala kumubweresa mwana uja ali mchibandage after 2 days. Then the operation yanji imene amapanga 2 days ndikukutulusa osakuyang'anira kuti upeza bwanji kapena zokhala bwanji. Ndi operation yake sonkukhala ya cancer. Akuluakulu osamayankhula zinthu zimpoti ndi wina wake amene apanga zimenezi kapena kuti yeyo wakhala athandiza anthu enake. Yeyo samathandiza anthu, amapanga business. Yeyo ndi businessman. Ndi china chilichonse chimene amapanga amachipanga ngati business, samathandiza anthu. Mukamayankhula kuti munthu amene ndi abwino wathandiza anthu izi ndizi, mukungoyankhula chifukwa choti inuyo mutenga ma feelings muwabweresa mu nkhani ngati zimenezi. Ino mukhale judge itu samatenga ma feelings kumabweresa pa mulandu. Uyu ndi mbele wanga, uyu ndi brother wanga. Muzisala nkhani imene ikuyendera, osati yeyu amapanga chani ndipo apangira anthu angati. Ndipo anthu osewa mbuyowa inali business samathandiza. Ndi zimene ndikukamba. Ndi mayi uja pano pakuvutika. Akuluakulu anthu amene amapanga zimenezi munjira yoyenera amakhala ndi akaunti. Ndifuna ndikuoneseni chisanzo ndi akaunti iyi. Ndizipanga screenshot mufune angayi. Ndifuna ndikuoneseni anthu amene amathandiza anthu amene tikwaziwa ife kuti amathandiza anthu amakhala ndi akaunti. Akaunti yake iyi Very Dark Man wasala pang'ono kwanisa 1 billion naira. Iyi ndi akaunti ya Vincent Martin Otse. Ungathiwa panga donate amakhala ndi website. Ndiyo ukapanga donate, iweyo ukapanga donate umadziwa kuti ndapanga sendi ndalama mwakuti ndipo panopa ndalama zipo mwakuti. Ndiye iye uja akachosa ndalama ku akaunti iko amabwera poyera ndikufotokoza akuluakulu tachosa ndalama ku akaunti kuja yokwana mwakuti tofuna atipangire chakuti. Amene ndi munthu amene amapanga zinthu zoyenera. Amene ndi munthu amene amathandiza anthu, osati izi zimene anena kuti tikuthandiza anthu koma kumbali akupanga business. Akuluakulu osakhulupirira munthu. Ndimakamba nthawi zonse zimenezi. Akuluakulu kalekalelo kunali mtumiki wa Mulungu. Mulungu anamuza mtumiki ameneyu uziwa chani, iweyo upite ku nkhalango kuli munthu yokamuphe. Mtumiki wa Mulungu uja adapita ku nkhalango, atafika kumene kuja adapezako munthu akupemphera kumpembeza Mulungu. Mtumiki wa Mulungu adanena kuti Ambuye Mulungu, munthu amene ndampeza kunoyu sa amene mukumfunayo. Munthu amene ndampeza kunoyu akutamandani kwambiri. Mulungu anamuza munthu uja muphe ameneyo. Mtumiki wa Mulungu ananena kuti Ambuye Mulungu, ndipa bwanji munthu amene akupembezani kwambiri, amene akutamandani. Mulungu ananena kuti ine ndine Mulungu wako, mvera Mulungu wako. Mtumiki wa Mulungu uja adakakamira kuti Ambuye Mulungu pena pakeso inuyo ndinolakwisa kwambiri. Ndimupha bwanji munthu ameneyo, pena pakeso inuyo sinu abwino. Zotsatira zake Mulungu ananena kuti iweyo panga zimene ndikunena ine ndine Mulungu wako. Ukandikanira ukazolo akanena malemba. Munthu uja anambayadi mkulu uja akupemphera. Zodabwisa munthu uja mwamoruka magazi, ankatuluka njoka m'mimba mwake, ankatuluka mphusi m'mimba mwake. Mtumiki wa Mulungu uja adafunsa Mulungu, Ambuye Mulungu, kodi ndi chifukwa chani munthu ameneyi akutuluka zimenezi zonyasa zinthu ngati zimenezi? Mulungu ananena kuti munthu ameneyi amaoneka ngati wabwino koma ndi oyipa mu mtima. Usazakomedwe ndi maonekedwe apamaso, chifukwa za mu mtima sukudzidziwa. Choti muziwe ndichi, poyamba Satana adali mngelo, adali munthu oyera, adali munthu amene ankakhala kumwamba. Pano mamutchula kuti ndi Satana. Akuluakulu osakomedwa ndi maonekedwe, osakomedwa ndi zinthu zimene apanga anthu pa social media. Ndikumati amene chisangapange zimenezi, amene chisangapange zimenezi. Zosateka. Osakhala jaji opoyira, khala ni jaji osata chilungamo. Anthu ena akabwera poyera koma nditukwana mandinyuza iwe ndiwe zoba, iwe ndiwe kapezi ndizi. Munthu amene mukamba kumuziwa chifukwa chokuti mukamba za background yake, simukukamba za nkhani. Ino kampani za nkhani, kodi ukapita ku polisi amakufunsa iwe ufuna uthandize munthu. Eya, umathandiza munthu. Ndi chifukwa chani udayika phone number yako. Moyika phone number ya munthuyo. Chisanzo iwe ndiwe pepala. Munthu afuna alembe kalata, watenga iweyo ngati pepala.
akulemba zimene alemba zija. Kodi address imene amayika pamenepo ndi ya kampani imene napanga pepalayo kapena amayika address yake ndi kumene kukupita kalata? Amayika address yake ndi kumene kukupita kalata. Samayika address ya kampani imene napanga pepala ija. Ndi iweyo ngaruli content creator chisanzo ineyo ine ndine chongotengera chabe, ndine pepala chabe. Ndi iwe ngarufuna thandizo ine ndikwena ndifurokoze ndi ma details ndike a munthu mwini wake uja kumeneko ndikuthandiza. Iyeyu samayenera ayike ma details ake, umenewu ndi mulandu. Kwa anthu amene simunapiteko ku polisi, amene simunakhaleko pa bwalo, simukuziziwa zimenezi, umenewu ndi mulandu. Koma ungathe kuziwa kuti ndi mulandu pokhapokha utachimwa. Anthu ambiri mapanga zinthu zochimwa koma simumaziwa chifukwa chakuti simunapiteko ku polisi, simunakhaleko ndende. Akuluakulu, life ili makhala yophweka kukhala zonse unachimwe, koma ukachimwa pamene umaziwa. Mkulu ameneyu pano akutha masiku 5 tazifunseni ali kutiko, sanapange post page kwake ali kuti chifukwa chakuti ali mchirokosi. Anakhala zoti anali straight, amapanga zinthu za straight, amene abwera kufurokozereni anthu ake kuti amayi aja zinakhala mwauri, koma panopa china chilichonse chili bwinobwino. Koma sangabwere ali kuti pano masiku 5 akupita ali kuti chifukwa chakuti alibe zinthu zoziyenereza zimene zingathe kumpanga defend kuti iye ndosalakwa. Akuluakulu, khala osamala mu china chilichonse chimene mupanga ndi makamba nthawi zonse osakhulupirira anthu. Ndipo zinthu zimenezi zikachitika muzizitenga anakakhala mwana wanu, anakakhala sister wanu, anakakhala mbere wanu, munakamva bwanji? Osamango yankhula feri zachitikira ena ake. Ndalama zimenezi zikadakhala kuti zimapita straight kwa mayi yake mwanayo, sibwezi mayi yake mwanayo mpaka na pano akupemphesabe, sibwezi mayi yake mwanayo mpaka na pano akugona ndi njala. Anakapeza 4 million imeneyi ndipo sanakaidya chifukwa chakuti 4 million imeneyi ifuna kupulumutsa moyo wa mwana wawo, sakanadya. Ndipo ndalama zimene asonkha anthu si 4 million yokha, ndi zambiri. Ndipo mmayiyo pa ndalama zambiri zimenezi adakapanga business yothandizira mwana wake mu nthawi imene akudwala. Idakasintha moyo wake wa mmayiyo, sibweza kupemphesa, sibweza kugona ndi njala, koma mpaka na pano mayi ameneyo akugona ndi njala, akusowa chakudya chifukwa cha mkulu amene mukumutchula inuyo kuti ndo abwino. Wapangira zinthu zabwino anthu ochuluka, sanapangire zinthu zabwino anthu ochuluka, wapanga business ndi anthu ochuluka.